Черкес шахарда миллетибизни «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организацияны бешинчи кере отчёт-сайлау съезди болду. Джёгетей Аягъы районну джаш адамлары патриотлукъ фестивалны «Непокорённый Кавказ» деб аталгъан автопробегине къошулдула. Холодный Родник элни орта школунда окъугъан сохтала физиклени Бютеуроссия байрам кюнлерине къошулуб, дерслеринде тинтиуле этдиле. Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Миллетибизни «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организациясыны кёзюулю бешинчи отчёт-сайлау съезди болуб, анда джангы башчы сайланды. Андан Чотчаланы Ахматны репортажына къарагъыз. 2012 джыл 18 сентябрда «Къарачай-Алан» халкъ деб джангы джамагъат организация къуралгъан эди. Аны ичине талай джамагъат организацияла киргендиле. Барысын да джыйыб, бир этиб, табадагъа белгили депутатыбыз Къапланлы Русланны, заместительге да алгъын джыллада республиканы МВД-сында ишлеб тургъан Боташланы Сюлейменни, дагъыда талай башхаланы айырыб, халкъыбызны джашау болумун игилендирир ючюн ишни къолгъа алгъан эдиле. Андан бери 12 джыл озду. Ол джылланы ичине кёб зат этилгенди. Кёб адамгъа да болушлукъ берилгенди. Алай а джашау алгъа баргъанлай турады. Халкъыбызны джумушу да, анга кёре керекли затлары да тохтаусуз ёсюб барадыла. Быйыл сентябрны 19-унда миллетибиз джыйылыб, «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организацияны бешинчи съезди бардырылды. Съезд башланырны аллы бла бизни журналистибиз Халкечланы Зумрат телевидение бла хазырлагъан кинороликге къараб, кёб затны эслерине тюшюрдюле адамла. Зумратны этген ишине уллу багъа бериб сёлешдиле. Анда биягъынлай тилибизни, тин байлыгъыбызны, адет, намыс джорукъланы сакълауну, тарихибизни тюзетиуню, джаш адамланы урунууну тюз джолуна салыуну, патриотлукъгъа юретиуню, дагъыда ала кибик башха соруулагъа къарадыла. Съездни аягъында джангы башчыгъа халкъыбызны белгили джашы, медицина илмуларыны доктору, кёб джылланы республиканы парламентинде депутатлыкъ ишин бардырыб тургъан Хубийланы Магометни джашы Хасанны «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организациягъа башчылыкъ этерге джыйылгъан миллет бирден къол кётюрюб, разы болгъанларын билдирдиле. Уруб районундан келген делегатланы тамадасы районда «Единая Россия» партия бла «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организацияны тамадасы Боташланы Азрет разылыгъын билдирди. «Къарачай-Алан» халкъ миллетибиз ючюн деб этилгенди. Миллетибизни адетин, намысын тутаргъа, иман, дин бла джашаргъа, аны бла этилгенди «Къарачай-Алан» халкъ. Бюгюн кюн сайлаула да боллукъла, Аллах айтса, джангы состав бла ишлерикбиз барыбыз да бирге. Бирлешмесек, иш аллына барлыкъ тюлдю. Бирлеширге керекди. Джаш адамларыбыз ишлерге керекди. И джумушларыбыз ол заманда аллына барлыкъды. Миллетин адетин, намысын къараргъа керекди. Ёсген тёлюню, сабийлени кесини ана тилде сёлеширге, аланы да юретирге керекди. Биз школгъа ийиб, юйде кесибиз орусча сёлешиб, ол иш къалыргъа керекди. Юйден юретиб башламасакъ, гитчелигинден юйден къарачайча сёлешиб, ол юренмесе, школда да юренник тюлдю. Бюгюн алай болгъанды да къалгъанды. Дедушка да, бабушка да, ол орусча айтса, ол да орусча отвечать этеди. Аны айтханым, ма аллай затлагъа да къараргъа керекди. «Къарачай-Алан» халкъ, любой общественный организация болсун, любой организация болсун, СВО-гъа болушургъа керекди. Кёб джашларыбыз анда. Бу къралны къазауаты, къралны къыйынлыгъыды. Иги джашар ючюн барыбыз да болушлукъ этерге керекбиз. Алайда тургъан ол джашлагъа да, юйдегилерине да болушургъа керекбиз. Барыбыз да бирлешсек, хорларыкъбыз, Аллах айтса. Кърал уллу къралды, кючлю къралды. Аны да хорларыкъбыз. Ну, болушлугъубузну хаманда алагъа бардырыб турургъа керекди. Аллах тынчлыкъ, рахатлыкъ анда тургъан джашлагъа берсин, къууанч бла юйлерине къайтыргъа Аллах буюрсун. Былайда алагъа шуу этиб къыйналыб тургъанла да, ала да къайтыб, уллу къууанч, игиликле этерге Аллах буюрсун. Къарачай драма театрыны директору, бютеу джашауун сахнада ётдюрюб баргъан Къарачай-Черкесия бла Къабарты-Малкъарны халкъ артисти, Россияны махтаулу артисти Кёчеланы Руслан «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организация къуралгъанлы, аны ара советини эмда исполкомуну члени болуб, къаллай бир иш этгенлерин айтды. Алан халкъ бла биргелей биз къарачай миллетни кесини туугъан джерине къайтханына 60 джыл толгъанына биз айранны юсюнден спектакль салгъанбыз. Аны джазгъан да Мамчуланы Дина болгъанды, орус тилде, «Волшебный напиток Карачая» деб, «Кефир бизникиди» деб. Ол энди ол немени хапарындан биледиле бары да. Аны атаб салгъан этгенбиз Алан халкъны бошсузлугъу бла. Сора 5 джылдан дагъыда Алан халкъ бла биргелей, Алан халкъ да спонсорлукъ этиб, биз Къарчаны юсюнден, белгили Къарчабызны юсюнден да спектакль салыб, ма ол спектакльле бла биз элледе айланнган этгенбиз. Мен айтыргъа излегеним, былайда хар эл, районда бизни район тамадаларыбыз бизге тюбеб, бизге болушханлай турадыла. Алагъа мен разылыгъымы билдирирге излейме. Уруб районда бизге Боташланы Азрет-Али болушады. Къайдам, былайда Къарачай районда Кюшетеллени, неме, Спартак, Усть-Джегутада да Лайпанланы Мурат, Семенлени, неме, Ахмат, былайда Прикубанскийде, Малый Къарачайда да аламат къарайдыла. Ма ол спектакльге ала болушлукъ этиб, анда Байрамкъулланы, неме, Рамазан, Пакъатны джашы. Дагъыда шахарны тамадалары да, мэрлери да къарайдыла бизге. Биз баргъан сагъатчыкъда ол бары да байламлы болуб, Алан халкъ организация байламлы болуб, алай этеди. Сора дагъыда Къарачай театрны эм уллу джумушу тилибизни сакълауду. Биз гитче сабийчиклеге къарачай тилде спектакль салыб, ол садиклеге джюрюгенлеге, биринчи классдан тёртюнчю класслагъа баргъанлагъа, ол биринчи тёртге дери, алагъа кёргюзтгенлей айланабыз. Ол бизни борчубузду, театрны иши олду. Сора мындан ары да джангы тамада бла, Аллах айтса, джангы тамаданы да таныйбыз, Хасанны. Аны бла да джумушубуз мындан ары да иги, кёб игиликлени этерикбиз деб акъылыбыз алайды. Анга да игилик, джангы къуралгъан Алан халкъны организациясына да мамырлыкъ, тынчлыкъ тилейме. Къарачай районну делегаты, бютеу джашауун малчылыкъда урунуб, атын махтау бла айтдыргъан, бюгюн да фермер башчы болуб ишлеб тургъан Чагъарланы Тамбийге 93 джыл толгъанды. Ол да разылыгъын айтды. Биз, къарачай миллет, къалайда да орун алгъанлай джашагъан миллетбиз. Джигитликге да, ишлемекликге да, къалайда да, къалайда да, къыйынлыкъдан къутхарыргъа да. Бизге джетдирмеген къыйынлыкъланы барындан да къутулуб келгенбиз. Ма бюгюн джангы айырылгъан тамадаларыбызгъа Аллаху Тагъала сюек саулугъу, Аллах, сен бер. Тутхан ишлеринден, я Аллах, сен къууандыр. Ма былайда къаллай бир неме тилесе да тилек. Аланы барын да къулакъларыбыз бла эшитгенча, кёзлерибиз кёрген Аллах насыб этсин. Ма бизден ариу адети болгъан, бизден ариу халиси болгъан бир миллет джокъду. Ол къарачайны мен адетлерин билген этеме. Сыппадан айры тёшекге дери книга чыгъарлыкъма. Аллах муратымы берсе, биз хар затда да беринебиз. Ол адетлерибизни, нелерибизни тутар насыбны, Аллах, сен бер бизге. Айтханымы къулакъларыгъыз бла эшитигиз, кёзлеригиз бла кёрюр насыбны Аллах берсин сизге. «Къарачай Алан» халкъ джамагъат организация къуралгъанлы биринчи кюнден башлаб, анга Къарачай районда башчылыкъ этиб тургъан, анга кёре халкъыбызны не тюрлю джумушуна да, ишине да тири къошулуб, миллетни аллында уллу сыйгъа тыйыншлы болгъан Къочхарланы Джашарбекни да айтыр сёзю кёб эди. Кёб затны юсюнден сёлешинди, ачыкъ болду кёб затла. Миллетлени арасында ариу болсун, тюз болсун деген, аны да салдыкъ уллу неда дараджагъа. Мен тилерим, ма бусагъатда мени поколенияма, менден гитчелеге, бизни ата-бабадан келген хар затыбызны унутмайыкъ. Джангы адетле къурамайыкъ, джангы адетлеге кёчмейик. Ол болгъан затыбызны сакълай билейик. Ма ол магъанада болду съезд да, ма ол затны тилейме. Барыгъызгъа тынчлыкъ, эсенлик, хар юйге берекет, насыб. Джерни юсюне мамырлыкъ, адамлагъа сабырлыкъ. Хубийланы Магометни джашы Хасан республикан стоматология клиниканы тамадасы болуб ишлеб тургъанлыкъгъа, миллетин сюйген, аны джашау болумун игилендириуде кёб къыйынын салгъан джашды. Хар джыл сайын да миллетибизни кёчгюнчюлюгюн сынагъан адамлагъа ноябрь айдан башлаб джылны ахырына дери хакъсыз тишлерин къаратыргъа себеблик береди. Быллай ишге къошулгъаны бла кёб иш этерге да кереклисин айтды. Барына ыразылыгъымы билдиреме, уллугъа, гитчеге да, съездни хазырлагъанлагъа да, голосовать этгенлеге да, бары да айырылла, барына да ыразылыгъымы билдиреме. Барына да, Аллах айтса, билгениме, къарыугъа кёре, миллет бла бирге, Аллах миллетибизни, къайсы организация болсун, барыбыз да бир болуб, бир джолда, тамада бла бирге, бирге барыргъа насыбны Аллах берсин. Аллах айтса, бирге барсакъ, бек джарыкъла болурбуз. Бери Къарачай-Алан халкъ съездине халкъыбызны тарихин кёргюзген, эрттеги заманладан башлаб бюгюннге дери юч кийимлерин джыйыб, аланы кеси къолу бла тигиб, джарашдырыб, талай халкъла арасы выставкалада болуб, мийик дараджагъа чыкъгъан Хапчаланы Зарема да миллетни ишине къошулады. Москвада форум болгъан эди да, ары барыб да келиб, анда кёрмючю этиб келгенем. Бу бары бурун къарачай кийимни юсюнден айтылынады. И эски чепкенле барла, керти бурун Гошаякъ бийчени чепкенин реконструкцияла этгенме. Аллай кёб затларыбыз бар. Эр киши чепкенле барла, ма была реконструкция, Умар Алиевни чепкени. Биринчи Минги таугъа къарачай джаш чыкъгъанды, Хыйса Хачиров, аны чепкени. Съездге республиканы бютеу районлары бла шахарларындан делегацияла келген эдиле. Ала барысы да Къарачай-Алан халкъ джамагъат организацияны ишине ыразы болгъанын билдире эдиле. Мындан ары да джамагъат организациягъа кеслерини уллу ышанмакълыкъларын билдире эдиле. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Бюгюнлюкде бизни къралыбызда Уллу Хорламны 80 джыллыкъ байрамына аталгъан акциягъа къошулуб, кёб районлада джаш тёлюню арасында патриотлукъ ишле баргъанлай турадыла. Озгъан кюнледе Джёгетей Аягъы районну джаш тёлюсю автопробегден башлаб, школлада тюрлю-тюрлю конкурсла къурагъандыла. Джёгетей Аягъы район бла шахарны джаш тёлюсю Уллу Ата джурт къазауатына Хорлам кюнюне атаб, «Къазауатны джоллары бла» деген автопробег къураб, бютеу къралыбызда бара тургъан патриотлукъ ишге къошулгъандыла. Аны юсюнден айтады Джёгетей Аягъында МВД-ны ветеран советини тамадасы Орусланы Умар. Бизни миллетибиз ма бюгюн Джёгетей Аягъында Совет ветеранов ма бу акция бла эки джылны кюрешебиз. Былтырдан таныгъанбыз Осовский Владимир Геннадьевични. Бу очень керекли затды. 9 сентябрда 43 джылда последний немец Кавказда кетген этген. Аны магъанасы бек уллуду. Аны юретиб, аны кёргюзтюб, ол сагъатда къазауатны, и ма бюгюн бара тургъанны, биз джаш тёлюню кёлюн кётюрюб, къайдам, ол сагъатда миллетибиз, къартыбыз, джашыбыз да ссылкагъа кетгинчинге дери болгъан сабийи да, къарт аммала да, къарт кишиле да болушуб, Кавказдан немислени барын да бирге къыстагъанла, бирге хорлагъанла. А бюгюнлюкде биз аны миллетге билдириб, сабийлеге, джаш сабийлеге билдирирге кюрешебиз. Джёгетей Аягъыны администрациясыны болушлугъу бла шахарны орта школуну сохталары да кёб тюрлю ишле этерге джетишгендиле. Пока жива память, как говорили наши участники мероприятия, живы мы, жива наша история. Нам оказана честь организаторами данного автопробега, и поступило приглашение для участия, в котором мы, естественно, и принимаем участие. Благодарим организаторов, люди все заинтересованные в сохранении памяти, в сохранении истории. На сегодняшний день у нас жив один ветеран, участник Великой Отечественной войны, Смородин Фёдор Владимирович, которому исполнилось 102 года. Бютеу къралыбызда «Хорламны байрагъы» деб аталгъан акциягъа къошулуб, Джёгетей Аягъыны окъуу заведениялары, джаш тёлю Хорламны байрагъы бла Уллу Ата джурт къазауатны джоллары бла эсгертмелеге элтиб, анда джыйылыула этерикле. Элледе, шахарлада да патриотлукъ ишле бардырыллыкъла. Цоцаланы Ахмат, Мыкъчы Артур, Малходжа Олег, «Джангылыкъла». Москваны киностудиясында ишлеген Мукаланы Рафаэлни кёб болмай «Намыс» деб аталгъан документли киносу Казан шахарда «Алтын минбар» деген халкъла арасы кинофестивальда хорлаб, алчы орунланы бирине ие болгъанды. Андан толуракъ Джанкёзланы Медина хапар айтады. Мукаланы Кямалны жашы Рафаэль Къарачай-Черкесияны махтаулу артисти, халкъыбызны белгили киноактёру, режиссёр. Жаш адам болса да, бюгюнлюкде 18 кинофильмде ойнаргъа жетишгенди. Аланы арасында эм кючлю, журтубузгъа эм багъалы «41-чи жыл июнь айда» деген кинода Уллу Ата журт къазауат башланып, чекни сакълагъан аскер бёлюкле немец фашистле чапхан кёзюуде жигитлик этип, жан берген къарачай жашны, Кулчаланы Рустамны ойнагъан эди. Осторожно. Это очень хорошо. Не стреляйте. Не стреляйте. Не стреляйте. Андан сора да Рафаэль белгили кинолада, «Саламандраны ызы», «Къара ит», «Айны арты кёрюнмеген жери», дагъыда аллай кёп кинолада ойнап, кесин къралны миллетлерине сюйдюргенди. Кинолада ойнагъаныча, ол кеси фильмле да салады. Озгъан кёзюуде Къазан шахарда 20-чы кере халкъла арасы кинофестивальда «Алтын минбар» деген конкурсда къысха фильмлени арасында «Намыс» деп аталгъан муслиман киносу алчы орунну алып къууандыргъанды. Айырып айтыргъа излегенибиз, бу кино бизни журтубузда, Къарачай таулада республикада алыннганды. Къазан шахарда болгъан кинофестивальда жюзле бла киноланы арасында Рафаэлни этген ишин жюри барысын да ариугъа, игиге тыйыншлы кёргенди. Аны «Намыс» деген киносунда бир къарт адамны жашау жолун эки жашы бла биргелей, аллындан башлап ахырына дери кёргюзедиле. Рафаэлни биз алгъышлайбыз, ызы къалын болсун, кесинг режиссёр болуп салыр киноларынг кёп болсунла дейбиз. Энди биз Рафаэлни телефонун табып, аны бла сёлеширге излейбиз. Къаллай муратлары болгъанындан да бир хапар айтсын. Спасибо большое за поздравления. Мне очень приятно. Благодаря вам эта работа случилась. Благодаря вам я получал вдохновение и понимал, что не безразлична та тема, которую я поднимал и снимал на территории Карачаево-Черкесской Республики. А учитывая, что это год семьи, и это очень важно, то картина моя именно о любви в семье, о чести, о порядочности, которой так часто не хватает. Это авторское кино. У меня сейчас есть три проекта, над которыми я сейчас работаю. Собственно говоря, сейчас веду поиск продюсеров, встречаюсь с ними, общаюсь. Это история о Мариуполе, один сценарий, второй сценарий об Османе Касаеве, и третий — это сказка по нартскому эпосу. Буду надеяться, что всё это осуществится. Москвада Ломоносов атлы МГУ-ну физика факультетине быйыл 90 жыл толгъанына аталып, студентле, устазла, алимле да уллу къууанч бардырдыла. Быллай бютеу Россия къууанчха къошулуп, Холодный родникни орта школу сохталары да, устазлары да кеслерини дерслеринде талай тюрлю тинтиуле этдиле. Холодный родник орта школну мекямы жангыды. Анга башчылыкъ этген да бютеу жашауун сабийлени окъутуугъа берген, 42 жылны сабийлеге билим бериуде ишлеп келген Эдиланы Сапарны къызы Фатимат. Озгъан кюнледе физиклени Бютеуроссия байрам кюнлерин школда гитче классладан башлап уллулагъа дери физика дерслени бардырып, жашауну тамалын тинтип, билген тюрлю-тюрлю аппаратла, приборла бла технология системаны кёлтюрюп, алгъа элтген адамланы атларын айтадыла, сабийлеге билдиредиле. Сёз ючюн, къуру МГУ-ну физика факультетин бошап, бютеу дуния алим деген атны алып, Нобель премияны алгъан беш адам чыкъгъанды. Бюгюн школлада окъуу программагъа кёре экинчи классдан башлап кёкде планеталаны атларын, аланы бурулуп баргъанларын окъуп башлайдыла. Абадан класслада уа физика дерследен тинтиуле этедиле. Биз баргъан кёзюуде Россия Федерацияны билим бериуде сыйлы къуллукъчусу Чагъарланы Светлана сабийлеге физикадан дерсле бере тура эди. Кесигиз билгенча, физиканы китабында къуру тинтиу ишлени юсюнден хапар айтылады. Сабийлеге дерсле сейир болурча кёп тюрлю затланы юсюнден айтды ол. Хар урокга мен бек кюрешип алай хазырланама. Сабийлеге иги болур ючюннге Тюрлю-тюрлю, хар физика вообще кеси ол опыт урокду. Аны себепли хар урокда опытла этебиз. Опытла биз темабыз бла, программа бла этиледи. Но аны тышында да терен билим болур ючюннге алагъа дагъыда тюрлю-тюрлю опытла этебиз. Ма бюгюн сиз кёрген опытланы биз юйге да береме мен, чтоб юйде, юй болумда юй опытла этер ючюннге. Аны биринчи мен алагъа айтама, алагъа юйретеме, артдан юйде этип келедиле. Хар элде, биз элде джашагъанлыкъгъа, аланы билимлери уже, хар затны билгенлери, саулай бизни тышында болгъан билимлени барын да алыргъа кюрешедибиз. Дерсни бошагъандан сора уа «Точка роста» деген бёлмеде сабийле устазлары бла бирге тинтиу ишлени бардыра эдиле. Аланы бир къауумлары реактивлени бир-бирлерине къошуп, газ чыгъарып, шарны кёбдюрдюле. Бирсиле уа алайгъа келген токну аппаратла бла ёлчеледиле. Бири уа табакъны ичине суу къуюп, аны ичине капекни атып, аны тышына къургъакъ этип чыгъарды. Андан сора сабийле кеслери терек этип, анга алманы тагъып, бири да аны тюбюне олтуруп, «Алма къачан тюшерикди мени башыма?» деп, саулай дуниягъа белгили физик Ньютон этгенча терек тюбюнде олтура эди. Физика дерслени юсюнден айтады Эвзеланы Арафат. Бюгюн физика науканы кюнюдю. Физика сёзню мени тилиме кёчюрсенг, табигъат болады. Табигъатда болгъан кёп сейир затланы биз физика дерсде билебиз. Биз дерследе кёп опытла этебиз, бюгюн да этдик. Юйге этерге да берелле. Мындан ары да мен окъурукъма, терен билим берирге болушады. Халкъланы арасында «физик-лирик» деген сёз бош айтылмагъанды. Ол джашауда кертиликни кёргюзтеди. Физика дерсле хар заманда да сейирли болгъандыла. Ары джюрюмеген сокъда аз эди. Бюгюнлюкде уа компьютер, технология алгъа ёсгени бла сабийлеге гитчеликден юренирге кереклиси хакъды. Заводлада, фабрикалада компьютер технология бла ишлейдиле. Кёкде самолётла ала бла учадыла. Аны себепли Россияны президенти да, Владимир Путин, бу ишге уллу эс бёлюрге кереклисин хар къуру да айтханлай турады. Артыкъ да бек сабийле гитчеликден юренселе, ол игиди дейди. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къачхы кюнле сууукъла узакъда болмагъанларын билдиредиле. Бюгюн орта тергеу бла республикада кюндюз 16-18 градус джылылыкъ барды. Алай а кече 10-12 градус болуп, сууукъгъа тартады. Тау районлада уа кюн джауумлуду, кюндюз орта тергеу бла 14-16 градус джылы болса да, ингири 7-8 градусха дери тюшеди. Черкес шахар бла аны тёгерегинде элледе алкъынджылы кюнле сакъланадыла. Кюндюз 20-23 градус болуп джылытады. Кече 12-13 градусха дери тюшеди. Быллай кюнле ыйыкъны ахырына дери турлукъдула. Таулада джауунла кёп болгъаны себепли, ары солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.